Tikilluaritsi erinarsornermut nammivaartitsinissatsinnut. Taannalu nammineq piareersarfimmiit piumassutsitsinnik ingerlanniarparput. Aluu, aluu. Aluukkut. Aluu. Aluu. Aluu, Vanessa Anita. Ja, ilissi siulliusi. Sunamita atorniarpisiuk? Uagut atussuarput, Kimmerna atungaa, taamaannerit. Yes. Takanna. Oi. Pigisinnaassuugut, pigisiavugut. Puiorneq ajornartitaagut. Qaffakaalussara illartatut. Tavungaarsuaq anngalersutut. Maqaasineq pingaartoq artornaqaaq akiorneq ajornavissutut. Neriunnerli pingaartoq nukittorsaatissi. Nukissaaqaleqqittaraanga nutaamik misiliinissannik. Qujan. Nassaarsiorpara pinngortoq. Atuartut tiimami nammineq toqqaapput, una aallaaviuneruvoq, Uummannaq susissaqanngilaq, Uummannaq pikkunaak, Uummannaq qappaak, taakkua oqaatsit. Kisianni paasisariaqaramikku nammineq pilersitseqataasariaqarput sooqusukkunik. Susassat nammineerlutik takkunnaviannginnamik peqataasariaqarpugut sutitserusukkut. Paaseqqappaa qanoq suliaatigisut, suliaattassamik suliaq oqaannarluni pisoqartanngilaq. Aamma susassat nammineerlutik takkuttanngillat. Ataqatigiissaarisuuvutit? Aa. Qanoq ajornartigaaqqissunnissaa suliaq taamatut? Annerusumik uku atuartut saaffiginnitsittaarakkit nammineq ujartuillutik, tassami ila nammineerlutik tullissaanut arlaannik pilersitsinialerunik suut aqqutissaasinnaasunik tikkuuttaarpakka sumut saaffiginnissasut kina attavigissagaat taava allakkiortaarput. Saaffiginninneq sungiuttupilussuugaat. Taanna qujanartorujuuvoq nammineq saaffiginnissinnaalerput suliffeqarfinnut pisortanut imaluunniit arlaannut qinnuteqartaarlutik. Misilittagaqartupilussuanngorput. Taava tullissaa amilisaaqqissuussisuusiuk? Iluarnerussutut eqqarsartut iluarnerusumut aaqqissuussinnaavarput, taakkua nammineerlutik pilersitsiniarsinnaapput, kisianni soorunami perusussappat atuartut aappaagu tamatuma nalaani aaqqissueqatiginiarsarisinnaasut. Aamma maluginiarpara ilaa peqataasut ikittuaraasut. Sunaana pissutaasut? Tassa taakkua sisamaannannguit peqataapput, Uummannarmi qusatulaarsimagunarami piginnaasakkaajungaluarpoq, ilaa aamma akulikinnginnami taamani nammineq saqqummertarnera, imaluunniit qanoq oqartarpa. Akuttuvoq periarfissinneqartarnera taamani. Taamaammat immaqa taanna peqqutaasimasinnaasut. Immaqa aappaagu imaassinnaavoq arfinillinngortut taamaattoqassapput. Kisianni neriunarpoq taamaattoqaqqinnissaa. Tassami sumulluunniit periarfissamut peqataaniartarneq imminut akilersinnaavoq, soorlu peqataasut alloriarput, ila avammut kiinnersinnaanerminni imminnut unammilleraluarlutik tassa iluaqutaavoq, taakkununnga taavalu aamma aaqqissuusut uagutsinnut ilinniutaavoq assorujussuaq. Pattaanneruniarsivik. Sapiitsikisukka. Massakkut kina ajugaanersoq? Taaripparput. Firemik imaattussaagut. Maani ikani karsimik toqqaasitsigatta. Firenngorsimavoq. Pattaaterujussuarniarsiuk Ilse Bonnesen. Taavalu trenngorpoq. Aamma pattaaterujussuarniarsigit. Aamma pattaaterujussuarniarsiuk Vanessa aamma Anita. Trenngorput. Juhu! Kinamita ajugaanerpa? Tonngorpoq. Etsinngortoq tassaavoq maani 124-nik toqqarneqarsimalluni Anna Berthe Knudsen, nukkusissaa! Siullermik pilluarit. Qujan. Erinarsorneq ingerlassimarpaluartoq qangalila. Tassa inuusuttuaraallunga ingerlappara. Ingerlappara. Taava erinarsoreersoq qanoq ingerlanneruvoq? Siivarinik erinarsortittagaa inuusuttuaraallunga aallarteqqaarninni erinarsussallunga sungiusimaneruakka arriitsup. Tupaallatsitsimut ilisimarpianngilatsigit maani. Imaluunniit ilisimanngivippatsigit ila. Sooq saqqummilaartunngitsoq? Ukkusissani taamaallaat tusarnaartitsisarama. Tusarnaartitsisarama. Taava siunissami pilersaarutissuupput? Pilersaaruteqanngilaq. Erinarsornerukkummi pilersaaruteqanngilaq. Tassa taamannaana ingerlarusaarama inuusuttuaraallungali. Nunaqqatinnuinnaq tusarnaartitsisarlunga. Eqqarsaatigineq ajorpara. Qujan. Uteqattaarusaarpoq. Taamani takoqqaarakkit. Misigissutsinni nueqattaarusaarpoq.